Asante. Bimono sana pole ini mitambo mai tena bo mheshimiwa go chiara nyagera keiga Ni kawaida. kurara tole no nye blackout ngora chere ya nationwide state house mpaka JKIA Mpaka JKIA. Mai tego sene chito chali ba gutumia ande mai ti Nairobi okuru na bora totebe nga babekire batebetega ngo beka bare generator iri very automatic kesti meliki ya chire abagani bali bakuruchisa chisiko batige gutumia kitochi komureka na mangana makungu tubwata ali kwa rano ene mbura yatwa igasoa nyumba igasoa ali nkoranga abasafiri bagaitera makungu sana yani karibu sana mheshimiwa Dominic. It has been a while chinga kitomera nitego setwa koregana timme igata seni Kendizi TV chinga kichera chira mange anyalire kobaga gokore kana na boiga manga anyalire kobaga gwikiranirwa. I think the last time twarenge amonai na se county ya Nairobi ndonyalire kobato kubatalira buna Ndizi TV wacha somoroberio bwo mugusia somo bwate umoroberio bwo sasima na gwakiranya sambia muna se kyompekelia nto bwate Thanksgiving Sabbath. Yes iya bete organized na Nyakundi lakirende twabwate chief guest buna Ezekiel Machogo. Yes alafu twabwate bonulio twetobo spokesman wa Nairobi okuruku Jeffrey Musiria. All right. Ole is chief health officer Nairobi County. All right. Is a gentleman who is doing very well? No muntu mya as a constituency 17 twabwate Nairobi. Yes. Ndo chenga chion speaker twatalira muamu ngochi tole gochikora nande kwere saba gusiba itu bali bamenye to mucho Nairobi obuye buburai nana kina ekero twatalire igatwara chire chitaringe etwachageta mangana ya twarage chifri musiria to isaransa tinse akari abantu bagusiba libonse. Yes bali getiekero kolende chikuranche sana akaba isaransinse ninyore to isaransa twensinse tokagamba togateba ninjira turanyoro burayi asumucho Nairobi. Kero twakora igoye igeta segete togaswa gutara chi constituency tokumanya constituency shida kibwate tokwenda ne tokumanya shida kibwate so twachire quite number of constituencies alafu ntorange guchikora tokwendera gote yabantu baitu obuya buburayi no mugo kekero tubwato murayi itali mutu nande nare gote baiga yari konyorekana nto bwata abantu bande bane batatu. Yes Una chifri Musiria aba usiba ito Nairobi bari ko gabonzo Fibro sana manchomo ligereria umheshimiwa Dominic Omunde Moya ngati ya barai abubeke gorige kigima onyore ngani ganyareta ko bagwe sokia na kurwanira ekerogo kia obwamsia se ward ya Nairobi South gotera sekia ma kia UDA kurende kuranjisa neti tarako moyo na wagendete ko ba gakwene kinga nere manifesto ya area bwate yagendere ko bwe gwesoke na ko remain relevant wokia se ngabaki chikura anene ime ya county ya Nairobi obo mubumugusi. Mheshimiwa ndakuburia Geoffrey Musiria is a character ugo represent ekegori egeke egikera se oborai ningige kogera buna inoba bwatani bobo mubumugusi especially kurwa se county ya Nairobi ne chisemo cha diaspora mwa identified because abantu mbaroro barabanene kyumuri abaranyara ko represent umugusi buya kigima na ndekero kende abantu abo babwate obumanyi obonene kigima akini burayo bagacha ase umurai uyore omoke ase myaka akari ase county ya Nairobi twatemire kurigia abantu umuntu uratenera bagusi bamenyete Nairobi na bonte to kwana umugaka na royo mucha gete ngakiri yakare ekero simbarati ale omu kansera tobwate ngakiri mu kansera ntobwate umugaka oyo mo no ebono rumo chemba neringa aikire oiraniria makalinse okoroku views na temete koleta abantu abagusiamu akairesa abanafunzi bali be university inchera bare kwenda kubwate si babo simbarati na umu ne MCA bono iga current MCA Okimani ward ekerate ogeto akabairesa ingwete ngake mo yale gwikira tusi uri yaiguri baga eresa mangana ali bunaga kolide ndoche nga yale gucha kobia lakini nde kurwinga ki ya views
inga kisimbarati arenge kobo mukasara akarumo kansora akaba kabona abeiro MP ururo MP obeiro bugabana ntwana konyora muntu ndebwense Nairobi otemire koreta abagusiba itamu ekere serikali ya Sakaja yasa tokaigubyanga Sakaja wa identify chief Mosiria omoire kirugo kelikyobo chief health officer nekira moye kirugo kelia tukarangeria niamu mwete nkonyorore ngwe karakari muri thore ndento bugato uyu ndore igoro riwo public erendo yo facilities nko asumuchi nkonyorora muntu uri we karakari none kiraba gidibachire umuntu gitoko eguribaga okwana abande batakwana goso obaongoza ababande so ekero twisaransa tukanyora dende chifri na maite kobeka magana ayo biya na maite okwana nabantu biya nabagaka bali bonse bali bakwiruka chairman cha Nairobi pagate abono naye konya naye tokuri biara sana wancho borigeria sagagaragara kiago amona into kende no bwate rigori para ko bago kanya osanga amono mogani oito emarago bajya bono mashini wa tono komundi kulina ko bako ya ekero ya obwensie ase Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi Alright, mheshimiwa tutaragenda omotimo yo gafla motimo kono roma etogo chiobo gafla nga muraibu ensengo etari chigari chonse chire para karasu kango kando yego tonga okora beke gari parking kwa gafla niko nareko kuburia bono nyareko bo kwani mwancho murigire asenchire bwikirano kiagera kurugusiga igana no bwate enka onyatari seino asokorwa tatena onye ward na onye constituency okoro bien mono Mr. Minister okire sana nche nkoroku Dominic Omundi Moya nkegere muchoge tumu alianga na mugonga usairo bogategati bwa mugonga na magena alright nkurwa se ward kirondeka nkurwa se ward ya Bumbabura ward asoma choge Borabo stages alright lakini ende nchetimenyetia nikomenyeta ali Nairobi yes nongo koremero moyane nande nongo korera siasa yane. Thank you very much. Bomba Borabo nero nkagete award yo kaime county ya Kisii nyarete kobe waka ekura na kwereka nyarete kobe ko mochora umushimwe musibati in fact tari Gusii yoka yes Nyamira na Gusii tobwa timungino ndobwens yes tatigase ward ya neyoka. How do you feel? Yigweto yara nabangina na Barabu yes mbatakire kwa guribaga nande asabantu bali baharoriro byake taringa ngoto gya mangana yabangina yes lakini asabantu bali baharoriro byake ekera abangina bayiruribaga yokora abangina bo bakora nenkoro yabo yonse alright nabontete goteyanga kwa etaria mangana make makago chiatoka mungino ria guribaga ligia na bondo chenga o wodiane ekorokuma bagora bo yes na bego chencha nande nyare ko bage komesa tu eye ndegete ngo boli Borabu bo machoge Borabu ya ne e constituency to live sana wikira bwango igatu acha tukarora amaberera gita umuyiga unyarite ko bakora kanaria ukareta amaberera sana gisiasa tukara mpaka no nchitiaga chikorutwa bono ndegete tubunayo mumenyi nande no murayure Elia yarenge clear image ya bakichikura babo machoge Borabu yento keri inkerikia
nande nabo tutete ukondemu gintu kinga bunakeri ikera asama tukali na manyire umachoge burabune constituency abantu baroro n'abantu abatwereru fatie garuto kurigire kai kisi counting ma bantu mbayo watabuga tifujo kuna bantu bamumachoge burabu bantu bamumachoge burabu babuga tifujo ndeyos ono ekera mangana bunaria gocha guikera umete konya ba bunge babwata mangana abaria yes bakaimuki bachako yareta sabantu into kirinki arengekia ebari gochaga ari bairesa abantu usaba akijikura igintu kiabareto bakoro muyigobo barwe besa yabo barwe bajenge kanisa buna babangete bayimoke bagende batebya abantu baitu amayari babatukoreire ntuntu tagetigento kende gyose gikorekana mu machoge igintu tutete gikorekana gyoka no kweresa bakibari kikura ubuya bororo igintu babakoreire n'igintu babangete ko bakorera aina rararo Bibona sana manchomo ligirelia nore nobo sibole na ibo gosanga amana inte marago baya bono wetera se mitandao yetu ya Facebook YouTube na boigo ase website nyura boigo wetera se SMS namba eyo enda to kabe wetera se TV yago marago baya bono Dominic Moya nigo ale omweshimiwa anene abo bagana to bakurigia ibirugo byobora Italia sorongoro gusira kini kurwa se county ya Nairobi tabauti kia kisiasa eroro kiro kurire banga batanga ya kuburia ekiro kyuburayi ase capital city yense ya Kenya ne county ene kigima eyibwate nyomba y'uburayi ya State House tabauti neroro ngora je gusiga iga ase bomba baburabu onyara ko kuburia chikura Mr. Misi tofauti neroro uno mochimenyete ese constituency ya Nairobi ekoro Starehe constituency Starehe constituency nere bwate te Kenya ngima no parliament ya gajire alright no office ya president ine deputy president ya gajire no choice chine ne ya gajire so koro mumenyi o Nairobi South koro mumenyi o Starehe constituency aibono nayo tenere Kenya ngima yes igo eto fautieri toranyorenke ya mashinani ne riraria sakoro kumuchi uri murabu neraro no egari mweto no nyorete ebintu bire gari to kumunyorange service chirijiro ntogoja kubweka service chirijirari ya umuti murabu ne service chirega ni ase reserve so eto fauti nero ediene igendo to kuna musabanke linga service chirinde no pato konyora chirijire goro naga mate chinachunke chiretu ororo chikonya abantu twins n'abantu twins etorengaine for example tigangonda kuburia mweshimiwa timanyete gose ase ward yo ya Nairobi South ase bwatete kurende emiremo bono yo mwemsi abange bagotanga ni garanyara ko bakorarire emiremo for example Nairobi CBD garia etoke ligere ward gete kwairwe uburayibuna omwemsi gusumura yoro ko bagokora ase medio magendero kige kogera skuru chiro already established onye na magana chipara amana ria budget na bintu binde abange bagotanga abaraya babange baraboro kigima Kiako geremero berie mengi anyari ko bego ikane na national government na wonta tegote ya misinga umucho Nairobi gorosio kaira mucho Nairobi nturigo cha tokwa masegeti mucho Nairobi nturigo cha tochete na matobe yaya umucho ligoro siri okabekwera mibuya amacha agatoka buya amacha abantu bakubucha bari nyumba estima gero monta wakana kare nyumba ebintu biro byonse skuru kirange nsabo skuru kibekire bintu biri bitake skuru kire standard so ekero umuntu anyorire gasi Nairobi eito mu MCA eito mu governor eito mu MP abantu bari kubanyorire egasi ya Nairobi ebagocha baena n'abantu baso abantu abasobo nabaro bakonyeka turoti ya Nairobi bakonyekete nagabacha bakonyeka ikintu byukangu nataka toraria kero kiende kigutaka maybe kigutaka bedari neti pasari right ikera abantu montu bari Nairobi barengai ntubwata abantu bande bari bamenye tasaria batagete chipasarinke chibalance chipasari chirichia balance nekero chia balance abantu baitu banyora buya basko ujimutu wake no ebono asichi wodi chiro abantu batatagete chipasari bone wodi bune yakirimani yes muntu kyo taite pasari yegwara abantu bari bonse baigotete chipasari buna chirichia takire kwe mugachi yakorageto chakonya abantu baitu bagusiga abantu baitu bagendera obo ebintu biribiraria biribya ebitakire koreto bikonya abantu baitu torengane tosukikenya yaitu mutu alright oburi bocha
Kenya itere ng'ane bakirire maskinani ne bate kore ng'ana lakini kira na seta keire tominyo Kenya iteke motu seta keire bibono sana murai iko kwa bretie ekero geke kyobo obo MCA gwetera sekia makia yudia no narenge kia makia yudia kwa etete gwetera asete boga sombaka ase chikura chinyene eki arenga ari mate ekero twabwatera namo tukaminyoki kewege gwetera ni kiama gya cheteke na kire kiama gya cheke tukebanga twarenge parotia sabantu tuachete tukaba abantu 7 kero twaro abantu 7 so independent tukaika paka abantu ekero kiriki gatwara abantu twarenga abantu 17 kyo MCA igo rogorari demand nero yekero yekyo yale ngororo na ndenegendete kubororo ekiranga bagotakanga kiro muntu gabairaria okonya abantu bati yes biamano sana bono oba mu gusio yo mweshimiwa akero kende abange bagotanga ni gobole umuntu bosa asebono kikogera mburanya rakobo kororoka nase bikorwa gwetera ugo chamo na kwenikinga yaya onye no mu gusio ito kurwa se ekiama maybe okubolia ekerogo kyobo MCA obo governor gose obo chumbe bagusina bange bali skalia especially asesemya Nairobi. What's the challenge nere yeye utokonyoranga noyo mubwika kurukilimani usike gwanyora gusemba biriga batatoiga ingige kogera batali gwesokiria sobongera ndabanyara ko bagwa kabone block bunegesa kukimugusi chigodi tubwate Nairobi grade 5 yes chigodi grade 5 mama konyo tubwate aba MCA batato tubwate mo MCA o moja 3 tubwate mo MCA o Kilimani tubwate mo MCA o Imara Daima o Barabagusi. Out of 85 wards tubwate Nairobi tubwate abantu batatoboka tubwate abahaki chikura wa Nairobi bale 423,000 registered voters abatakire wo chamo elito suki tonyora abantu baita bangi ostonyora barayi baita bangi barasomuchiri umurabo lakini igento ngera natete kiri ngakiriende abantu baita bangi aba bakuru kwa bagusi akanda mwamukali tikachiti kwera nje na irete nga bononje kuna ikira sali ya kurubusotiki utogotira ukirogo nje nkubwata kanda mwamukali kana nabwate na tigarari gekwera kuruga bakaria ne zikiro mutoti nyingi tugwikari twachana lakini Mr. Messi tubwata abantu bande baroro babwate bagoso siasa asibirengo hao tubwata umuntu goso siasa oyo tageta gukora biashara tubwata umuntu goso siasa oyo okororere watenenire nere nategetekero gekyo tubwata umuntu goso siasa oyo tagete akorera abana injegas banta bose bari kubwikana kero uriya gosuka kego cyokwana muno so oyo no ryo bya biashara ukwana ariyo te uyaya 200,000 injira tawanto tegera oyo tegera amangana yera bon koma konyora abantu abose basoira separate basalire pakuriyo takire konyore kero gekyo so igento byuka natagete kuboyi aba musigo so musio mete Nairobi akanda mu mukare tubwate tugatigira risotigi tutubwira uroro kolubya toisaransamo no bo mugoiga Mr. Mosiri atakire tumubwate si sare nige tukiria hote atukibwate ili toikere tribe chindesitire bibono sana gigo agorokwa Paul Muragwa kurwase kuru South Mugrango agotebanga is shame asomo gusigo tachorwa koba omochumbe ime county ya Nairobi eyebwata bakichikura abange Tolikira lyango mheshimiwa walende oirande neli limo are we expecting any change twasio munga yaya obomo bumugusi tibware ngororo monogeritare ngororo bumugusi are we expecting any change in near future kubatakana numurobiri bwa omugusi ko chichamo ndabonte tegote anya enchera twebangire nenchera togendete gosemia abantu baito nakubaereso buya bubugambi nkaite buna tugwika 2027 nabonte teko promise for free nganto bwata bajumbe batali gwetani batali ko banse ya batatu make up ya Nairobi kurumu cyo Nairobi all right ekyaira twabaeresire nande twebangire to identify ti count ti constituency tiri tibwata abantu baita bangi abantu bali baita bangi twabekirense ntokenderete ko baeresa
igonto bwate target nga to wika next year tonyore tu akore ji constituency chigachonsi bitwe ji constituency 17 elinde to minyoka oji motu abantu baitu bamanyo yabo burai tu wika 2027 tonyore birogo bitakere. Bibono sana Kefa Osoro kuru count 047 ne ya Nairobi akuboria nga yari gakumende batanga chi manifesto nchire chia baraibu nabo bakoena na guchia sabaki chikura compared na gusi maito gusi na batanga yaga ta chongire garia ninchembara oseria bangina mwacha mwata chamachi akapara kagasabi yaka ninchembeke mora mubono manifesto murai just talk about it. Manifesto actually ekwenda se kira se constituency so kira se ward. All right. Bono tinko nyara ukwanira chiwodi chirichinde. I want to specifically bono you own it okwanere igoro ya Nairobi South buna a ward kero kende chinga kicha uchubura iwi ndwara kore campaign yali ingikwa ko batenisi mora baretere gose na match. Iyo tukiriye getanga ni ndari ukwanira ne chiro ya ito ya Bete Craft. All right. Chiro ya South B ya Bete Craft miaka gete ya maiga chire nero na tagete koirani alafu egento gya kabere ntobwate public toilet. Ase ward yane nero na tagete koreta alafu ne chipasa diri balance kiera na rotinga nchi alinge buya chiare koina no sentineli takere to balance chos elinda bantu baitu banyoro ya takere. Alright, mbona sana mwancho moligereria kerengere kia uliboria gondo chimogenda tukomuko bwato kebirengere bino go chakaiga togenda ko batuko chirigereria leader kuruba kuruchinsemo chia kisi town gotabanga is impressed by such young energetic leaders abagenda tukoba wetoma na kuboria ebirogo via oborai. What motivates yakugera ochikaiga sorongo rwa gusikero kende baro bagotema gwesokia kwanyaro wakiruri komoiga oira nanse. Does it happen the same outside maybe Nairobi? Na wonte te goteanga abantu baitu bali bakoso baira na maiga bose bali bachaire binge bigokorekana umutyo usi osaso korwa umutyo usi umwete bagocha baligereri go once go wateire ngayaya nanche nkoriginde genteke nintagete gasi mondike Yes. abantu bali bagocha baso agokurigereri uno uri kurusaino uno somete uno korete bunaga waje to garaka bana bande ibokonjira na wategete so barete bintu biryosi babirukanye nabanyora magoso tayo inzira nere bakorigiria magoso ekera abantu bande mbaroro bagotanganire tumutu eyagera yita basai baita banke basai baito babwa lakini kuru mujulu Nairobi muntu tayo kuna gukubwati muntu tayo kuna gukoriginga enga yokwana guchi ahenga yokorete ekere bintu batagete ne bintu birezenwe kuburi biza masakarari kwa bekemesa igoro kwarete bintu gete kwa bekemesa igoro kwa boro kibintu birutakire bakorekana kuvuga kuko abaro kirigo bantu bali bavuga ati ndamwe bantu bali gocha ukomunyokinje bantu bali okonyora ne tribe nyingi ekora kero gocha konyora ngumugusina ro tete kuwakaga mogeregeta ali ago soka ali kubolika ki ununga naigo gochi kwa kumugusumi mugusio otegera lakini ga bono ne kibusigo kakego itu kuruma bakamarago konyora mangana ndajire bonata takeire bibono sana mwanchumo ligereria Ndizi TV no turege kwendeka tonyara ko kusanga amonaye tokoleta barai agati yabo abarai bekegori kiabone iga yani ekegori kiri kigima banyere ko bagwesoke twarorire no nyase county ya Nairobi for example usikurire kurwa aso mu governor no muntu tu ose no mweshimiwa emyaka ya yere igatua nko bekire gasi ya baraisi gochia sabarai ya banda tenene tega kwa gero maito kero muntu nabate mindset for example muraika abeire emyaka iga ya kongire nabokora chinchira akorire ebintu abiko batabauti sana lakini ase county ya Nairobi nabokoranga gati ya barai abanyare ko bagochorwa sobora yubu nabantu bare abake ase myaka. Is it in favor ya omugavana we county ya Nairobi oyibo igo ole weke goreke ke ometa wasaya bange bagoza bate ngekino ngikire tegerera ngakino kegoza wika tori no buribaga yo koregasi lakini inkorere obe cyagera umuntu kaimukire ko ngigento keri kateme gatakire gwetema ngiye ko era se bintu binde bira batari gukanibu ngiye ko era nchake biashara bono iga ntakandi gute bungaganya nyareba arabe ke biashara biragenda nayo zakona bwate yabase siasa yoka namonte tegotanga abantu baitu bari barabake once bayiruribaga ibakokora delivery erengia ibakore gasi erengia na ndeba kumyoki ekugwa motebi myoki ikasegete igakore gete birunageta ki tinte tegotanga abantu abanene bari gukora gasi gukora bari bose
lakini kuri bagalia chire ibagari musai tigakore gasi tomire Kenya yetomutu Kenya yetobweka ne mwaje Pimono sana manchomo ligereria mheshimiwa ko bolinde Dominic Nga is 1.5 years down the line yanyare ko begweta kurwa sobo chole bolia but you still remain very relevant aso goikirania agwikera abantu nakubakwanira na gwesoke njirende gwesoke ni public baroro baboletie bakaira na maiga mpaka bone batara soke what is the new feel thing ekekera kina bokenga asetiga rinde na inchenya ko baingo remain relevant ya sense me access ekero kurukare na miniro kore gento giturugo chitoira na mai ame man of mission ko na chakire gento iki gento kirigeta kire wekera use ko bwatoira na maiga igoro ri ko bwate birengere kera ko wate ile utete kore maga wike otukore ritangore ritakire utakire ube kumukyo uri kore ono kieko era ewika segetiga uri bwato ikeko so buna na korete buna tuatangase tutokate buni chikora chito jisaine igo toira yese tokaeleza abantu baitu tokabatebi ono gachi kuri chito chiresa nekero chitaraisa na ebintu mbiro tutakira okora tukatoko nekambo tokabaomo tokabateyaya mandinero kalidero byo kalero tera omoyo mandinero so abantu bali tokaendera kona kobatalira tokubaomo tokabateyaya mananosi kako baitukori na kinkaroro na ntibambugoki ni tokwana ukigali na kieko era abantu bali ko twabekide bose byamo twabayiresiro byaburi twabateiri ibintu bibigerete twakire gali twarigire ndige tukiagerete tukagwa twanyore leki one yente na kitete ku improve kurwali tokimyoki tokekiasigetakeire Mimana sana mheshimiwa Dominic Moya uyo kurokora se constituency ya Bomachoge borabu imeye ward ya Bombaba no akurugororo narege gure kuboria agoteba kurukwa Dominic bunarieta riago akuboria ingi mheshimiwa atachakirete oborai kurwa asenka yae yo ere ase ward ya mheshimiwa kuna kora masomane nkagenda ngasoa gukora ibarua Nairobi kuna soa gukora ibarua Nairobi ntaranyora gasi nkanyoranga na manyekanire n'abantu bari gali etofauti neraro ekerona rengeka na Nairobi nkaga antu ariko tinchiti crossi bwa matebuli yani irietari rigendare puna bono iga ekerona akora siasa kurugari nkaira naka nkanyora bono kero muntu gamaeti bono Nairobi aliko na rosa tubo sani mapema kifontara ikakaga eje kagera elinde mbeke bintu byane byose birorari alright mimara sana merago baya bono sange karangari kyago amona into gwetera ase mitandao nabo igo gwetera ase SMS ndo china bange batebetega igana riga okorokwa leki ondieki korunya makoro to agoteba oyo no morai bwa barai enkwana ya agoteba nga Israel impressed nenchira o articulate chi point chiago no borai anene oborengete abasai chi challenge ri chinge omweshimiwa chigo bororo ase abaraya babasai kero kino nyara kabo gutukwanera kati chi challenge ria chiakira rituko chia just daily there echi chigo surpass gose chikoirania abasai bakonyara ko bagwesokia sobrai basai tari bonse bagoti bagwekana bose tari bonse bagotakobora tubwata basai bali kando muntu naro emetige tugete lakini nkonere bake bali batagete kuri y'uburai zare nziri guci atokorora bange baito bagoti batanga timbwa tubesa ngosoera geti timbwa tubesa ngoti timanyarebe oti urigere linyare bote ayanya bwate chiprada linane nje monye ne timbwa tunane urubaro ngondo ngoja kumunyara natiga so lakini nabonde de kwa denga ase wetani sikumuntu uri gutwara chiprado chirina ayo tabwa tunane urubaro nando mine tigento kyo tageta gukora nabukugekera nabukugekera ni rice ikiagera abantu baito gose bali bakokochora bali bakoiga siye yoborai na wakomuri nkigitakire byo kokore orosyo bwa matubya n'abantu abaiga obairese bintu birutakire ko bakorera okambanyere barigere alright nekero barigere igasi bakoire no hano uri na cyatwara manganari umete abantu abaho kachikurara bagayi sana ntobwa tinga kiriya gare toga tebire bono twasonya rebe to muitaliyo kariyo mangana ina chitagachi yero wate nasegete kwairesa abantu kirenga kirikera oro nandi ko bairesa eshida jirwa wetera
bantu bali bagwikira ari bate aya bono akorra ngae ni ayo kareliso yes bako igasi bako emeremeyo na beta ke ire bintu bingabune all right bemona sana chinga kichito ndoche chia chire kigima producer ne kwantanga misi chinga kichito ne biro chia sukire kurende ngo bolie ase emyake yeti garete tunyara ko batoko swa sobo choli mission kikero kende oete a priority especially uchi asaba kichikura ba award ya Nairobi South abantu baituntu babanje tugakora nana bonte tegoteanga yale ko bantu riko chitwasa mabera kindi yale ko banga chikura chia tanga surero nabo twari ukwana mangareta manga watari budai lakini nde twari ukwana tusara tekero ke lakini nde singi tunga hara abantu ga tenga kirike twito byosimbikira abantu baituntu bange tabuya nande tubwate targeting ega yisto twari pe mitando make yagera ntwikira nigento keli ngabono ntogikirani inere target tubwate Bimono sana uchase obomo gusi abale ase isko ya gusi especially ase county ya Nairobi na diaspora ngana ya guchase umwanchu muligire abantu baito nabona atakanga mbatebi obomo buli bumu gusi in fact tali Nairobi ase county tuwata 47 konyo mugusi karoro kamenye to batware igento tukorko bomo gusi baisara samo wateba niguru yo byabuga wateba niguru yo byaburai ne bachoro murayo bo urabakorega asiri takiri lakini tuise koba nantuga tenanda kada momukali yende gigo tekira ntoko nyara kogendera tuise kubwata ngase county 47 kyara ngumugusigare kirase asta yo nagal samate gagaro turkana rurali garo abo gusiba itubonsi bari kirase baise kubwata pachako bomubuli tuwa chakira ari Nairobi basomi abantu baitubuya la bote te kote Mr. Misinga Kenya yaitu numugusi itu igara iwe kanale tono Kenya yachi Biemono sana mheshimiwa Aino wasafiri safari ntambe kigima kurende na kwagana ni katika birago atayaya inchura sanga mona intwe amaya aliagendeta se umucho Nairobi na ora totogeria obomubumu gusine nchira mbogene takoba mu kweroberia nabo igogo segetana una enchira moyogo sirana nabo igogo sukia mosio amagendro tali ase orogongo rwa Nairobi ruka kurende watebanga ebinte binge bikurwa Nairobi yali ne mechimegare bira na gusiga iga erinde watanga kwirania okoboko usiya kina yamba gwikirange Nairobi gerate kujikire lakini yamba kujikira Kenya ito yagenda all right kwana rango we county ya Kisii libolio mole kigimana kioroche togendret kwara totogi 90 county ya Kisii na monte te kubatainga abantu abakuru kwa barai abantu abakuru kwa barai nande ni fakti konye gasi abasinyire tubeka abantu abangoro kera abantu mbaroro barakore gasingia ntutetikire ngakito na kumenyokana kwamenyokio rero kwamenyokio mabi gwakoreke pinte bimbiri gutuirangi lakini nare kwa sababu yeteke mekera bono mbaro uturi gutakira ukendo bya muntu ndwese abantu abayisaranse bariganyamo bayisaranse basenda ninga itokwira gusiye tutete gusiye itemyake gutamutu ekuna Nairobi tutete digarese tigaide tutete tona kumenyokana tutete koramani gandos tutete bantu baitobana kuramana tona kwa sababu public national TVs toso akora mabantu baito tukwira mantu abanyene tutakire gotokani tutakire rero ndole nyare bokorire nyare bobekire pare ali nyare borosire skuru ali nyare bobekire abantu baita machali na nje tigangenda nkoreke elile kusiya ito ekine Bimono sana mheshimiwa Sokonyora Chingaki goto tarere Meandizi TV botambe ntuko wariganetie Chingaki konyora libaga na bogo chakora tusiomelia gitonyera ko bato gusanga amange boga yo moncho mo ligerembe mona sengencho kweneke konyera ko gusanga karangali uniribuliago amona into sengencho Chingaki nebiro ronyara ko bakweneke bona chibicha monero gichago chera senchire bo ikironi gakoro kwa Sara Mumanyi tonyera ko bato gusanga nere umheshimiwa Dominic Mundi Moya uyore omurayo mona siasa na bogo mo bwatani bwa obomo bwa omugusi go ikana Nairobi aria aikorari yekirwa oroche koire irugaria umanyete ewodi ye nigerange no bagatagati bumochi onarobi ngobono koire irugaria ayeboria umweshimiwa Dominic Mundi ngayare na bago kobora ikokorara aria se street no nyamachi okonywa tayonye tayo toranyanyara yo konywa na boko mubugeria simi gosoboria saberete lindo nyara ko bago kwenyorera obomenyo gosoboraro osamachi okonywa lindo maya ko bago kogendera amone sabariao. Thank you mheshimiwa twakwanira maya chinga kyogendrete amono bokoreri nakwenekia buna konyera ko boko imokia ebandera ya omugusi anene oyore bwekegori egeke ase oburai
ime county ya Nairobi nyora ngomera tole amuna ijisa sato chabona botuko osoko retera amaiya itogenda ko batuko ya bwate kurwa semesa ya ito ya mayiretera ngoro kwa Joseph Tamisi na kwa niro buligero buya bumero buli kubwata ime gatasenikende TV.